lagi dah dulu. Ada lagi, ada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, ni kito payoh nok tengok กิจกรรม lagu ni ni. กิจกรรม gapo lagi ni? Ha, ni yo pilih จับฉลาก. จับฉลาก denge gapo? Ha, kalu kito duk tengok biaso tu yo จับฉลาก denge tepung ลูกอม duk gatung denge pah kayu, ha, boh dale jepuk guni. Ha, ni hok pelik weh, gapo kito tok biaso tengok. Gapo? Ha, จับฉลาก hok sining. Yo mari denge tujuh payo. Tujuh payo gapo? Paramotor. Ha tu. Paramotor. Ha, paramotor yo tabur. Yo mari tabur จับฉลาก tu. Ha, boh lomong. Ha, lomong. Ha, pakak berebuk lah. Untuk puak budok tadika ju kampung Poyok ni. Ha. Nak ore, so, satu ore tu buleh berebuk duo. Ha, tepung ลูกอม duo. Ha, dale tepung ลูกอม tu yo ado ฉลาก. Ha, ni tengok puak budok. Ha, ni paramotor tu, ha, buke paramotor. Ha. Oh, tengok, oh, yo tahap. Ha, yo tahap ฉลาก. Ha, yo tahap ฉลาก pak puak budok gitu. Ha. Apabilo tu buleh, pak. Ni, รางวัล nu, รางวัล banyok mano nu? Ha, bahagie รางวัล ado sika, ado kipah angin, ado Toto, ado banyok jenih, ado mace-mace, ha, tengok. Oh, tok banyok. Paramotor ado duo ลำ. Ha. Tujuh payo kito ni ado duo enjin, duo ลำ. Ha. Ore panggil bek mano tahu. Ha. Duo paramotor kito. Ha, rama lah pakak budok. Di segi sayo tok biaso tengok lagi การจับฉลาก lagu ni. Ha. Biaso dio tengok ke jepuk guni dale bekah, dale lagu tu yo, gitu yo. Ha, ni. Ha. Ha, kito nok buko paramotor weh, napok sikit-sikit ni. Ha. Ha, tu dio lapor. Oh, keno jatuh ke pucuk tu. Ha. Staf bagi hok pelaja hok buleh duo tu, kito tok suku je ni. Ha, tu, bagi hok buleh duo tu, kito tok je ni. Ha. Ha, mari pulok apo dio ni? Ha, tu, oh, labur. Oh. รอบแรก รอบสอง ประมาณรอบ 5 ได้ ก็จะโดยประมาณ 450 เนาะ เดี๋ยวประมาณรอบที่ Paramotor นำโชค. Ha, tu Tunjung Payung ni ado โชค. Ha, ado gapo? Ado รางวัล, ado hadiah. Tahu nok sebut lagu mano jugo. Tapi nok royak mari ni jadi suko, mari rama, buleh tengok รอยยิ้ม, buleh tengok gapo, suko hok budok-budok. Ha, ko budok มีความสุข. Ha, ado รอยยิ้ม, ado napok. Ha, ni ha tu. Ha. Duo doh mari duduk sini, ha, duo doh. Ha, sayo sendiri tok biaso tengok weh. Ha, lagu ni weh. Ha, tu dio. Ha, duk bunyi-bunyi, ha, mari pulok, mari pulok doh ni. Woh, jatuh pucuk tu. Pusing kepado situ, mari nok bui รางวัล. Ahok รางวัล pulok doh. เป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ กิจกรรมที่ผมไม่เคยเห็นครับ การหยิบฉลากลุ้นรางวัลครับ โห นี่ก็คือสไตล์ครับ นี่ก็คือสไตล์ของบ้านเยาะครับ ไม่ใช่บ้านเยาะ โทษครับ บ้านตะปอเยาะ บ้านปอเยาะ ตำบลลำใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา Dengar dah, dengar, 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 dengar. เนื่องจากว่านะครับ เกิดการขัดข้องนะครับ ของเครื่องสปอนเซอร์นะครับ ก็คือสปอนเซอร์ที่สามารถติดได้สองลายนะครับ เนาะ เดี๋ยวการแสดงนี้นะครับ เราประชุมกันแล้วเมื่อกี้เนาะ สำหรับเด็กคนไหนที่ได้เค้กและของกินนะครับ ก็คือลองเปิดดูก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการแจกเนาะ เราจะใช้วิธีการแจกสุ่มแจกนะครับ คนละสองชิ้นนะครับเนาะ แล้วก็เราก็ลองเปิดดูนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับ คนที่ได้แล้วให้เปิดฉลาก ตอนนี้นะครับเนาะ แจ็คพอตนะครับ แตกแล้วนะครับหนึ่งชิ้นนะครับเนาะ ตอนนี้แจ็คพอตแตกแล้วหนึ่งชิ้นก็คือเงินสด 500 บาทนะครับ จากกะลาดำไปรษณีย์นะครับ แตกแล้วหนึ่งชิ้น ยังมีอีกสามชิ้นนะครับ รับผิดชอบเองครับ